TikTok ha jodido el precio de estos auriculares. Puedes conseguir estos auriculares inteligentes con un 80% de descuento y lo mejor de ellos es que cuando encienden la pantalla tienen un montón de funciones. Puedes hacer fotos, puedes ajustar la cancelación de ruido, te permite cambiar de música, ajustar el volumen, desplazarte por los vídeos. Hay muchas cosas que puedes hacer y son resistentes al agua, para que puedas usarlos para correr y ducharte. Este es un producto innovador. Si quieres comprar un par, te he puesto el enlace.